Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Masapa ti trabahok inton bigat, baket. Anusam pay laeng ti ag-commute, ta saanka a maitulod. Wenen a, ania pay ngarud, awan met pagpiliak. Agyamanak no maawatannak, baket. Ammom met ti schedule ti trabahok. Wen gayam, ania nga oras ti out-mo inton bigat? Alas 2. Alas 5 met ti out-ko. Sukonennakto iti pagtrabtrabahoak, ta sigurado a pila manen idiay paradaan iti kasdiay nga oras. Wen, baket. Siguraduem laeng a masukonnak, ta diak kayat ti marabian. Naawatam? Ayna wow. Ammok daytan, baket. Kaano ay a saanka a sinukon? Ipa-full tank-mo ti lugan sakbay a sukonennak. Iti kasta, awan ti agbalin a parikut. Wen, baket. Ala, maturogta ngaruden. Okay. Good night, baket. Ania ti oras ditan, Tatang? Alas 4 iti malem, anakko. Ayna wow. Alas 4 met gayam ay. Naimas met ngamin ti turogmo itay, isu a saanka a riniing. Sukonek ti anakyo ita, Tatang. Mabalin pay met. Alas 5 sa met ti out-na ita. Wen, Tatang. Agkapeka pay a, sakbay nga agrubbuatka. Saanen, Tatang. Amangan no maladawak ketdi. Isu pay a pagapaanmi iti anakyo. Ala, adda kenka dayta. Sabagay a, sukonem laeng met ni Lovely. Uray saankayo nga agluto iti pangrabiantayo, Tatang. Ha? Apay a saan? Nalagipko nga anniversary-mi gayam ita. Mangi-take out kami iti pagsasanguantayo, Tatang. Innapoy laeng ngarud ti ilutok. Wen, Tatang, uray bassit laeng, ta tallotayo met laeng a mangan. Ag-time out-akon, Ma'am Flor. Mabiit laeng, Odette. Apay kadi, ma'am? Awan pay ngamin ni Jessa. Isu koma ti maisukat kenka. Ha? Nag-message kaniak itay. Ket maladaw kano nga umay, ta awan pangibatianna kadagiti annakna. Kasta kadi, ma'am? Ag-extend-ka koma iti uray 2 nga oras laeng. O sige, urayek ngarud ni Jessica, ma'am. Agyamanak unay, a. Basta sigurado nga umay, a. Saanko a kaya ti more than 10 hours a trabaho, madam. Wen, maawatanka. Dika madanagan, ta no sumangpet ni Jessica, ag-time out-ka metten. Anusam pay laeng ta ne, kaasi da Alfred ken Mara no isuda laeng ti agtrabaho ditoy. Adda cash-mo dita, lakay? Mano koma? 1,000 a no adda. Kurang, baket. Ayna wow. Apay ngay? Ammom nga adda gatangenta, ngem saanka ketdin a nangitugot iti kuarta. Intugotko ti card-ko, baket. Isu ti aramatenta. Ala, dayta ngarud ti pagbayadta. Wen, baket. Rummuarka dita a ta agpilika. Saanko met nga ammo no aniat kayatyo. Sika lattan ti agpili. Ammom met ti paborito ni Tatang. Sika ngay, ania ti kayatmo? Maymayat sa met gayam no set laengen ti gatangem. Okay. Sige, siakon ti makaammo nga agpili no dimo kayat ti sumurot. Wen a, urayenka laengen ditoy lugan. Willing to wait kayo kadi, madam? 30 to 45 minutes. Sige laeng, adda met ketdi service-mi. Okay, madam. Adda kadi pay inayonyo iti order-yo? Awanen, dayta laeng. For take out amin? Wen. 2,540 amin, madam. Online kayo met siguro, ania? Mabalin ti online payment? Wen, madam, mabalin latta met. Daytoy ti card. Paki-enter lattan ti password, madam. Available kadi pay ti palabok? Awanen a, madam. Sold out ti palabok. Inton bigat manen. Ah, okay. Dayta laeng ngarud. Asino ti immawag, baket? Ti gayyemko. Alas 6 kano a mangrikep ti shop-da. Adda koma dagasek idiay. Ket no 5:30 metten? Mapanta iti ayan ti gayyemko, ta kasapulak unay ti orderko kenkuana. Kasano ti inordermo a makan? Sa pay kaor-ordermo laeng. I-cancel ta pay laeng a. Narigat met no agsublita manen ditoy. Ay, no. Mabalin ngata? Mabalin met siguro. Ibagak lattan nga adda emergency. Saantan a mauray ti orderta. Sika ngaruden ti makisarita. Rummuarka dita ta makisaritata a dua. Tulongannak nga agpalawag tapno i-refundda ti kuartata. Agawaam ta mapmapanen ti oras. Pasensiakayon a, ngem i-cancelmi pay laeng ti ordermi. Ay, nawaw. Apay ngay, madam? Immawag ti kaarrubami itay, ket adda emergency idiay balay. Kasta kadi? Paki-refund ti kuartami. Mabiit laeng, ta saludsodek ti managermi no kasano a mai-refund, madam. Online payment met ngamin ti transaksiontayo. Naa, mabalin met a cash ti itedmo kaniak. Wen ngarud, apay a pagurayennakami ket agdardaraskami ngarud? Narigat met ngamin no agkammaliak, sir, madam. Amangan no maikissay iti sueldok, sa pay dakkel a gatad daydiay. Dimo maawatan ti imbagak aya? Agdardaraskami. Kasaritak nga umuna ti manager, sir, tapno ammok ti husto nga aramidek. Ita laeng ngamin nga adda ti agpa-refund. Nalpas kadi ti ar-aramidenyo, ma'am? Nalpasen, apay kadi? Agpa-refund ngamin ti maysa a customertayo, ma'am. Ay, nawaw. Apay nga agpa-refund? Adda kano ngamin emergency, ket saanda a mauray ti orderda, madam. Ay, dayta laeng a. Marigatanak met a ta online payment daydiay. Ti kayatda ket cash lattan, ta agdardarasda kano. Ay, saan a mabalin a. Dakayo koman ti makisarita kadakuada, madam. Iti kasta, ket maipalawagyo iti nasayaat. Ayan ti refundmi ngay? Wen ngarud, nakabaybayagkayo, ket agdardaraskami. I-refundmi ti kuartayo, ngem within 2 to 3 working days, sir, madam. Naa, apay a 2 to 3 working days pay laeng? Gapu ta online payment daydiay. Saan a mabalin a mangiruarkami iti cash, ta ag-short met ti collectionmi. Kaasi ti empleado. Unayen, pagurayennakami pay iti mabaya. Ay, dikay koma agiskandalo, sir. Talaga a saan a mabalin a cash ti itedmi kadakayo. Parigatennakami pay laeng met. Kaibagbagami laeng nga agdardaraskami. Pangngaasiyo, madam, dikay koma aggulo ditoy. Nakababain kadagiti padayo a customer. Makapa-high blood kayo met. Awan pay serserbiyo. No in-refundyo koma, di nalpas koman, grabe kayo, a. Dikay madanagan ta isublimi ti kuartayo, madam. Ngem kas naibagak itay, masapul nga aguraykayo. Final daydiayen. Unayen daydi a customer. Wen ngarud, madam, nagtured nga aggulo. Nakitam ti uniformna? Wen, madam. Madlaw a professional daydi a babai. Ammoentayo no sadino ti pagtrabtrabahuanna. Apay met, madam? Ikkantayo iti pagnakmanna. Adda met ketdi ebidensiatayo ta naala ti CCTV ti napasamak. Kasaritakto ni sir ta aksionanna. Ay wen, mayat dayta, ma'am, tapno agnakem daydi nga agasawa. Agpadpadada iti ugali, madam. Wen ngarud, ay nagrigat la ketdi ti makiapay iti kasdiay a customer. Ta saanda met nga agpaabak, uray biddut ti inaramidda. Ni Jessica metten daydiay. Ag-time out-akon, madam. Dakayon ti makaammo nga ag-report ken ni sir. Wen, Odette, kabaelakon daytoy. Agan-annadka dita kalsada no agawidka. Dakayo nga agasawa ti pagsasaritaan dagiti kalugarantayo. Ay, kua, Tatang. Apay met ngamin a kasdiay ti inaramidyo? Gagangay ti nabannog iti trabaho, Tatang. Ay, nawaw. Dimo irason ti bannogmo tapno bastosem ti padam a tao. Ammoyo met a kalkalpas laeng ti trabahok idi napasamak daydiay. Talaga ketdi a kinatangsitmo daydiay a. Ay, saan a. Saan a pudno dayta, Tatang. Agsaganakayo ken lakaymo, ta saantayo nga ammo no ania ti aramidenda. Amangan no inton madamdama ket adda maidemanda dita. Madanaganak unay, lakay. Uray siak ngarud. Kasano ngay no agdemanda dagidiay ket maikkat ti lisensiak? Kasta met laeng ti pampanunotek, baket. Kasanota payen no kasta nga agpayso ti mapasamak? Ay, kaasita pay. Ania ngata nagsublita idiay? Ania ti aramidenta idiay ngay? Agkiddawta iti pammakawan kadakuada. Ibagata a nabambannogta iti trabaho ken na-stressta. Ngamin, naitaray ni Tatang iti ospital iti daydiay nga aldaw, baket. Ay, wen ania? Bareng makalusotta pay. Ania't gagarayo a dua? Immaykami ta personal nga agkiddawkami iti pammakawan kadakayo, ma'am. Pasensiakayon no nagiskandalokami idi napalabas nga aldaw, ma'am. Kasta unay ngamin ti bannogmi iti trabahomi. Ania? Saan laeng a dayta, ma'am. Intarayda ti katugangak iti ospital iti daydiay nga oras. Isu a naglalaok nga stress ti marikriknami, ma'am. Kasla agul-ulbod met dagitoy nga agassawa. Panagruprupada pay laeng ket madlawen nga ulbod ti ibagbagada. Napaulimekkayo met, madam. Mapakawannakami kadi pay? Nakasaritakon ni boss maipapan iti daytoy a banag, ket ti naibagana kaniak, aksionanda kano. Awanen remediona, ma'am? Awanen, a. Agsasaриtatayonto. Depende no ania ti ibaga dagiti maseknan. Ania? Ditoy ti balay da Ma'am Lovely, saan kadi, kabsat? Nagsaludsodak ngamin iti maysa a kagawad, ket ditoy ti insurona. Ditoy ngarud, ma'am. Siak ti amana. Ay, sumrekkayo, madam. Ay, saanen, kabsat. Adda la napateg a kayatko a maammuan. Ania dayta, madam? Pudno kadi nga intaraydakayo idi Lunes idiay ospital? Ay, nawaw. Saan met. Apay koma ket awan met sakitko, ma'am. Siak ti manager a binastosda nga agassawa idi Lunes. Ay, dakayo gayam daydiay, madam. Wen, ket dakayo ti rasrasonda. Na-stressda kano, isu a naaramidda ti kasdiay. Agul-ulbodda laeng. Kasano koma a maospitalda tao ket kaasi ti Apo, nasalun-atak met, madam. Ay, talaga gayam nga ulbod ken awanan modo dagidiay nga agassawa. Kumusta ti lakadyo, ma'am? Nakasaritak ti ama ni Lovely. Ket ania ti imbagana kadakayo, ma'am? Saan kano met gayam a naospital ti amada. Kayat a sawen dayta, nagulbod dagiti agassawa? Ay, nawaw. Wen ngarud, nalaingda nga agiskandalo. Nalaingda pay nga agulbod. Grabe met dagita, ma'am. Wen ngarud, dida ammo a kontrolen ti emosionda. Ania ti kuna ni Sir ngay? Ituloyna ti agdemanda? Wen, saan kano a mabalin nga agul-ulimektayo. Mayat no maaksionan. Iti kasta, adda pagadalan ti sabali a tao. Ken tapno adda met laeng pagnakmanda, ma'am. Natured dagidiay nga agassawa. Unaykayo la ketdi metten, Tatang. Imbes a tulongannakami, imbagayo ketdin ti pudno iti daydiay a Flor. Gapu ta isu ti maiparbeng, anakko. Ay, awanen a, Tatang. Maikkaten ti lisensiami iti kasta nga inaramidyo. Inaramidko laeng ti ammok a maiparbeng. Ay, nawaw. Kasta latta ngaruden, Tatang? Sabali a tao ti tulonganyo. No agulbodak ket saludsodenda no sadino nga ospital ti nangitarayanyo kaniak, adda ngarud maibagayo? Ah? Ay, kua, Tatang. Adda wenno awan? Awan pay, Tatang. Isu a husto laeng ti inaramidko. Husto laeng nga imbagak ti pudno kenkuana. Ngem mabalin koma pay a mairemedioan daydiay, Tatang. Ay, nawaw. Talaga a dika agpampanunot, anakko. No kanunongak ti aramidyo, di karkaro a manayonan ti basolyo. Dua nga aldawen a saanka a nagtrabaho, Romeo. Wen ngarud, Tatang. Apay ngamin a kasdiay ti inaramidyo? Nagkammalikami, Tatang. Dakayo met laeng ti nangisagmak iti bagbagiyo. Kasanokami laengen no maikkat ti lisensiami, Tatang? Pagtrabahuanmi ngayen. Saantayo nga ammo no ania ti sumaruno a mapasamak. Pagnakmanyo dayta ken Lovely, saan a maiparbeng nga aggulokayo idiay. Wen, Tatang. Dikay agbalin a natangsit, ta ne, agraman lisensiayo a dua ket delikado gapu iti inaramidyo. Agpadakayo a professional, nagalas a kitaen nga agis-iskandalokayo. Biddutmi daydiay, Tatang. Mano a tawen a nagrigatak, Tapno laeng magun-odko ti arapaapko. Tapno maaddaanak iti lisensiak. Ngem kastoy ketdin ti mapasamak. Uray siak, baket, adu ti sakripisiok para iti lisensiak. Ay, sapay la koma a ta maasianda kadata, lakay. Wen ngarud, sapay la koma ta mapakawanda datao. Kasanota laengen no awanen ti lisensiata? Di awanto metten ti trabahota. Talaga a kasta ti mapasamak, baket. Saan a mabalin nga agtrabahoak no awan lisensiak. Uray sika met a. Ay, ania metten ti kastoy a mapaspasamak iti biagta? Sanguenyo a, ania ngay ngarud? Tatang? Bunga dayta ti kinadarasudosyo a dua. Mano a rabii metten a saanak a nakaturturog, Tatang. Sanguenyo, no ania man ti parikutyo ita. Ngamin, dakayo met laeng ti nangaramid iti dayta. No inaramatyo koma a nasayaat ti utekyo, saan a mapasamak ti kasta. Ayna wow! Respetuem ti padam a tao. Disiplinaam ti bagim. No ammom a nalakaka laeng nga agpungtot, kontrolem ti ungetmo. Laglagipem nga awan serbi ti kinapropesionalmo no awan met respetom iti padam a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.